Nyang geukirém aneuk murit keudroe uleh Allah Taala, meunoe. Meunurot gurèe. Ha, meunurot gurèe, meunan murit. Mak keuneuk mitra pungo. Iban bukan. Nyan ka geubri keu kutok ju ilèe. Ha, parah hai Mak Nun. Uroe Minggu trok, uroe Minggu trok, hana lôn i dayah uroe nyan. Trok uroe Minggu, lhèe ho lôn jak, ya intat linto uroe nyan, trok u dayah. Ya intat lé ureueng gampông ramé-ramé. Lheueh asa trok jih, maghrib trok lôn u dayah. Nyan, lôn treun moto, ijak jih lom hana lôn turi, hana geupeugah pih lé ureueng nyang intat. Geupeugah, "Abi nyoe puna mé aneuk miet keunan saboh keu meutamah ngon droeneuh." Gèt kupeugah, hana kutanyong pih tho. Nak meugeupeugah Mak Nun, kupikir-pikir ilèe. Ha, hana rhot lôn tanyong. Jadi, ban trok, ban lôn treun moto, ijak jih manusia. Droeneuh Abi ya. Nyoe lôn peugah. Ma ngon yah bèk aman-aman mantong lam donya nyoe. Wal yakhsya, makna yakhsya nyan, bèk takira ka aman, bèk takira ka glah, bèk takira lé geutanyoe, aneuk tanyoe ka lheueh tajak jok u dayah, ka glah teutanyoe ma ngon yah di gampông. Gohlom. Nyoe tapeugah haba lam dayah, dayah di teungoh tapeugöt. Teungoh tapeugöt dayah, meusigoe ngon tapeugöt ureueng, tameudoa bèk sigoe reuloh ngon ureueng peugöt. Nyang kureuloh teuh, neupike paih-paih that aneuk miet beuh lagèe nyoe. Meunyoe istilah droe kusit ubat kuboh bandum. Ha, kong nyang aneuk miet nyoe nyang trok-trok keudéh Rohul Mudi nyan teungoh peugah pih macam modern hi di. Nyan ijak kan ijak bantu geutanyoe. Nyang peurtama uroe trok iphôn ka ipeureuloh ulèe geutanyoe. Ha, teuma kiban tapeugah nyan modern. Hai tanyoe pih meunurot droe teuh. Maksud droe ku hana that kupeusalah po nyoe, kupeusalah po jih nyang geukirém aneuk murit keudroe uleh Allah Taala, meunoe. Meunurot gurèe. Ha, meunurot gurèe, meunan murit. Mak keuneuk mitra pungo. Iban bukan. Nyan ka geubri keu kutok ju ilèe. Ha, parah hai Mak Nun. Uroe Minggu trok, uroe Minggu trok, hana lôn i dayah uroe nyan. Trok uroe Minggu, lhèe ho lôn jak, ya intat linto uroe nyan, trok u dayah. Ya intat lé ureueng gampông ramé-ramé. Lheueh asa trok jih, maghrib trok lôn u dayah. Nyan, lôn treun moto, ijak jih lom hana lôn turi, hana geupeugah pih lé ureueng nyang intat. Geupeugah, "Abi nyoe puna mé aneuk miet keunan saboh keu meutamah ngon droeneuh." Gèt kupeugah, hana kutanyong pih tho. Nak meugeupeugah Mak Nun, kupikir-pikir ilèe. Ha, hana rhot lôn tanyong. Jadi, ban trok, ban lôn treun moto, ijak jih manusia. Droeneuh Abi ya. Nyoe lôn peugah. Ha, droeneuh soe? Ha, hai lôn ka kuabeuh keunan. Oh, jeuet nyan, that treuk tapeugah haba lôn peugah. Ha, that treuk lôn peugah tapeugah haba. Oh, jeuet. Udah jak joh lagi. Kupiah tan, ija krong han jih. Ai wék-wék na meusaboh dayah. Ha, memang hayeue, trok aneuk miet u dayah nyang hana klik, nyang kungieng keu jih. Hana idong klik jih rupa jih. Ha, karena ka seb hék udép. Mungkin lagèe nyan. Jadi, maghrib ibeudôh itamong lam meuseujid. Hai sapat ngon gob seumayang. Igob iwirid ibeudôh jih treun. Lheueh seumayang maghrib, igob iduek lam meuseujid iwirid. Jih beudôh itreun wék-wék keudroe. Geutanyong lé jamaah, "Hai Mak Keunong, ikah ka katreun lagoe hana kawirid, nan teupeue teuh?" Ikei Teungku hai kupike saraweuek meudan-meudan nyan. Ikei Teungku hai kupike saraweuek meudan-meudan nyan. Buka-buka. Nyan Teungku hantom kudeungoe. Ibeudôh dewan guru karena nyan jawaban, ibeudôh ijak jaweueb laén pun peutabé puma. Ni teukeudi bi ibu tepat, han tepat. Ijak lapor bak lôn, kiban cara nyoe biya? Peue? Na aneuk miet saboh kutanyong peugah hana iwirid, ipeugah kian tan kudeungoe teulawa meunan-meunan. Nyang teu leumah teuk jih. Oh, nyan aneuk miet meurumpok ngon lôn bunoe, cit nyang peunawai. Lôn hana gak lôn turi, dudoe geupeugah lé ureueng nyoe, nyan Nabi ai Mak Nong. Mak Nong teuh, i Mak Nong nyang deuh-deuh bak Facebook ureueng nyan. Maka Mak Nong nan, i jih, i gampông jameun, i piep rukok Mak Nong. Sampai imat nan ni, oh, nyan meunyoe teukeudi ka na jih keunoe, alhamdulillah, nyoe karab seb ngon nyan. Ha, nyoe tapreh trok gudang garam sibak teuk. Nyoe ka na Mak Nong tapreh gudang garam. Ha, ngat sigoe mumang cit. Han tatueng nangku meumasalah. Teukeudi bit aneuk peuglah masalah, han glah lé. Man pakriban, nyoe keuh lagée nyoe teungku dalam dayah. Maka membutuhkan partisipasi, keyakinan pribadi-pribadi bak tapahami demi kesuksesan juga kita pribadi fid dunya wal akhirah. Allah brat neupeuingat. Wal yakhsyal ladzina law taraku. Hendaklah selalu terasa tidak nyaman beuhadir dalam hati ma, artinya tanyoe ma beutarasa, tanyoe yah beumeurasa bak jiwa teuh. Peue teuma meurasa han aman geutanyoe, meunyoe maté tanyoe, maté yah, maté ma, takubah darah, takubah generasi, takubah aneuëk dalam donya, inong dan agam, sedangkan aneuëk tanyoe lau taraku dzurriyyatan dha'ifah. Jangan pernah kamu merasa aman kalau seandainya engkau pulang menghadap Allah. Taraku, takubah donya, talôb lam kuburan. Takubah treuk aneuëk keuturonan inoe lam donya. Posisi aneuëk nyang tanyoe kubah, dhi'afa bahasa Al-Quran. Peue makna dhi'afa? Dia lemah, kon cacat, kon kuat geukheun lemah. Kon buta, kon capiek, kon awék, kon bisu, kon klo, kon ata nyan mandum. Kon gasien. Peue teuma cit makna dhi'afa? Dhi'af itu sifatnya adalah batiniah. Maté ma, maté yah, takubah aneuëk, gohlom sah aneuëk tanyoe ituri Allah, sehingga meunyoe aneuëk tanyoe hana lam ituri Allah, hana jeulaih agama nyang na bak jih. Nyan nyang masalah tho, mak ngon yah dalam alam barzakh. Makanya hana aman lom. Oleh karena nyan keuh bunoe lôn peugah kepada ayah dan bunda, neumusyawarah beugét ngon aneuëk, neupeugah beubeutôi, beuleumbut ngon itu'oh deungoe, oleh nyan tabeudôh tanyoe tamusyawarah deungon gurée nyang na inoe dayah, bilék aneuëk tanyoe tapeugah keudroe. Tapéh ju tiplek-tiplek, kiban nyang mungken, ranjang teumpat éh jih di rumoh cok mé keunoe dayah. Meunyoe teukeudi han sép peue-peue, lheueh ju, kama nyang jih éh nyan lheueh bintéh-bintéh pun keunoe. Teungoh teuwot lheueh lom, tapéh lom bak rumoh droe teuh. Nyan tajeuet, tapi bék ipeutamong lam koran ipeugah droeneuh ureuëng lheueh dayah. Pakon Nabi Yahya meunan neupeugah, meumasalah. Droeneuh jih ka neujak jok keunoe. Na trok u dayah peue hana ka hana tanoh. Oh, na ijak sabe, na ka jeuet ka hana tapeuriksa. Bék tapike ban ka lheueh tajak jok u dayah, tanyoe ka paih. I teungku meunyoe na geupeubeuet. Dan nyang geupeubeuet nyan, i gobnyan pih han geuteujeuet brat-brat that. Sabab donya uroe nyoe ka lagée nyoe. Geudhôt brat-brat that, ka rumai, ka ruyah. Geuseupôt, watée brat beutat, neubeudôh droeneuh hana neuteurimong. Neujak lapor gurée droe, neujak lapor gurée aneuëk neuh bak aparat. Lé polisi kareuna ka na laporan, gobnyan geutinjak lanjuti di ateueh laporan. Teujadi peumasalahan keudroe teuh. Tanyoe hana ikhlaih uroe nyoe tameuagama. Keusimpulan syèh ilée biôh, tanyoe di takalon uroe nyoe hana gét ikhlaih tameuagama deungon agama Allah. Bukti jih masih banyak protes dalam kehidupan geutanyoe. Man ék nyoe teuma meunyoe ka meuninggai geutanyoe ma, meuninggai tanyoe yah. Aneuëk tanyoe peugét masalah, meumasalah tanyoe dalam alam barzakh. Meunyoe hana beurmasalah ma ngon yah dalam alam barzakh, han geupeutreun aturan lé Allah lagée aturan nyang ka lheueh neupeugah dalam ayat tabaca tadi. "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Kalau seandainya gata ma gata yah maté tawoe bak Allah, gata takubah donya, tinggai aneuëk gata dalam dunia, aneuëk gata hana ituri agama lom. Karena dia itu tidak pernah diberikan pemahaman yang sempurna, khafu alaihim. Hai mak, hai yah, khafu, beuyo gata keu aneuëk gata. Kon keu azeub kubu teungku geuyue peuyô droe. Sabab nyang kirém azeub dalam kuburan geutanyoe, aneuëk teuh. Ata droe teuh ata kana, meutamah brat ata droe teuh. Nuraka hu meunurot ureuëng tamong. Apui mé keudroe maséng-maséng nyoe. Nuraka luwah that geupeugah lé Allah. Insya Allah Taala lôn dah. Ha, bèk na pike-pike kalu kaula. Ha, belom. Ha, jai that mantong lé ureueng. Na tutong nuraka nyan, meunurot apui taba. Syeuruga ka lheueh neupeugah lé Allah. Nikmat dalam syeuruga juga ka na untuk cok ata nyan inoe ba. Artinya persiapan bak geutanyoe inoe lam donya nyang ka neuyue lé Allah Taala, singoh uroe kiamat geutuka lé Allah amal kebaikan geutanyoe geutuka deungon nikmat syeuruga. Desya nyang tanyoe peubuet inoe lam donya geutuka ngon apui nuraka. Inoe mé putra nan kupon. Ha, soe-soe nyang na kupon, meunurot kupon, meunurot paket, nyang keudum na apui. Nyang na man, nyang kan trok keudeh taeun dah. Nyang bèk neujak pike nyan kon, meunyoe nyoe lé. Ka na riwang keunoe donya hana mungken lé. Pike lé keu aneuk tanyoe, ci neukalon ateueh aneuk droeneuh, neukalon ateueh darah droeneuh, meunyoe maté droen aneuk nyoe peue peulaku.